Thlirtuhai popo ka channel-a thar takin ka lo lawm lut nawk cheu. A tuta video en mek hi ni 10 November 2024 Pathienni a nih. Vawisunin frontline tieng boruok a um met leiin, unau Retzawl kohran inzawmkhawmhaiin cheng 13,000 an mi pekhai khan Pathienni ni sienla khawm kan ngamtlakhai dawrhai inhawngtirin bufai, alu, purun le dalhai chawiin, frontline kan hei pan a nih. Chun tuta ei umna mek hi Saidan khuo a nih a, unaunu Zosangkim Hmar, Martar, Pasalṭha hei ti inla, nuhmei ni si a, Salṭha hei ti ngei ei tih. Kha thi ni kha a ni leiin Hmar puon le puon dum an khai seng a nih. Kan motor ke a nur thet thet mai a. Aw, ding lung a phut a, phur uar an khu. Tel tel mai a. Hi tieng khawm a ṭul ding. A va intel hne chawt chawt de na. A zuk inthep hrat bawk a ni, khi lai ka hriet a. Lam ṭhatna la zawng hman tho ei ti ka ta. A zuk la that tawp el a nih. Va zia lo em. Office kawt khar kha. Thla thar hlo la kan um a mani aw. Ei ti hman a. Te ve si hi. Cher cher mai a. A malin bek bek naw thu hi. Pu Ruala hi Shaktiman zui hlak a na hne saw khawp el hi aw. Zet zet hei chuonga. Tuta ni za. Reng la thawk tu man. A la del a na maw. Hne. Ta ang san ta chu ei ta, ei va hne saw em em. Shaktiman handyman a ni hlak bawk, hne saw khawp el. Inthuk hman le mi. Workshop-a lo thaw hlak an ni leiin hne saw zung zung khawp el, zo zung zung. Ei chu ei workshop ei hawng ding. Khawlaia sie ni ma ti ni maw hi na. Lai ni naw ni. Retzawl kohran inzawmkhawmhaiin frontline-a ding tia ei inpek kha. Hi a hmun ngeia, frontline ngeia ei zu tung ta, ei zu thak a, vawisun hi Pathienni ni a chu. Hi tieng boruok um deu lei, hlek lei khan, i mei ti ding. Volunteer hai khawm an lut dawn leiin. Pawisa in mi pek hai te khan hi Sunday-a khawm ni sienla dawr kan hei inhawng fawm tir a. Kan hei inchawk a, emergency-in kan zu thak a. Chu chungchanga chun hi ei volunteer tiar tienga ei ṭhuoitu pa khawm iem lawmthu hrilna dam a nei nuom am aw? Aw, tawi te nei ki te. Unau Retzawl NC Lasaiin thuomhnaw hi vawisun an mi pek hi. Ni dang ang ni loin a bik takin tuta ei lo ngaithlak tak ang khan ei zie san thawkin buoina boruok chi dang dang hung tlung a, khu tieng Ziri le ni le hi tieng khawm hin boruok um a. Chu lai takin ei thei ang ang khawtinhai tlanbuomna hun laia poimaw hun lai taka indei lo laia in mi pek hi. Thil dang ni dang an pek hai ne khawmin a ropui bikna ka ti chu buoi laia ei nei naw indei naw laia pek sa ei ni hi lawm um kan ti bek bek a. Pathienin in hmalakna ei ṭhuoiin malsawm pei raw se cheu ti chu ka lawmthu hril theina le chu po chu ka hril thei ni raw se, ka lawm e. Retzawl tieng panga inthawka tlawmngai taka hieng anga ei volunteers hai frontline-a umhai ta dinga hma hung latuhai in renga chunga HYA General Headquarters hmingin lawmthu a tharin ka hei hril ni sienla. Hma tieng peia ei boruok iem a hung um ding ti ei hriet naw a, mi dang dang khawma ei buoi inṭan hlir tir lai khan ei hei pu huk tawl a, amiruokchu tuta hnung tieng pang hin chu ei ri hi a re til til a. HYA General Headquarters khawmin relief ei buoipui el khela ei volunteers hai fak le dawn ding hi ei kep sa rana, ei ngaituo sa rana na. Amiruokchu ei ti ang khan, a bul tieng ang khan a hung lut hrat ta naw lei hin, a chang hin chu ei beidawng ruoi chang a um a. Chuleiin chun mitin tlawmngai ta sa sa hai kha ei tlawmngaina la suk zawm pei ei tiu, sunzawm pei ei tiu ti chu a tharin fielna ei hei siem ni raw se. Hi tieng defence tienga ei volunteer tienga ei hotupa chibai ka ta, chu chu ei inhlan sawngna ning a ta, chu zoa tlangvalhai khan hung kitchen tieng hung dawm lut dingin ei infiel a nih. Ei chuai, General Headquarter chuai nung pekin chunga lawmthu ka hril thar nawk raw se ka ti. Zawna pa, zawna nawm. Ei volunteer hai an fel khawp el hi. Hi tak hin kitchen a tam tak an um ding, lam sai chu mihriem nan thun chau ding. Hi hin common in an tam. In control ding a ni tho a maw. Khu va thar a khawm khun bufai bag khat um a ta maw. Chu chu sa ding aw. Aw, ei va pe ve re re, to ro, to ro. Hi thi, hi lang, hi bu san thar a ra, bu char, pak char um maw. Iengzam a ni tel hi? 10 a na maw. 10 an chun pahni chawi ve mei mei ta. Pahni chawi ti, va fe tiu, Scott na la ve ti le ti. Na kan hotu nem dang an hung a lo ma sin. An le maw. Thar pakhat a la um tho a hin lot thla zo ei ta. Pu chu ti, aw, bu chu lot thla zo. Sarik chen dang hi la vong ei tiu hi pahni la bang ka ti. Thar a mi sa hung ta nei. Lang sa ni ma. Hi Meitei kanna ding chun hun tawk taluo. Hi Tuiringa hi, Tuiringa. Chen ration ei chawi hai chen khat ei drop a hi. Escort ding an mi lo pek thap ei ti hlak kha. Ei defence volunteer ṭhuoitu a hi an fel khawp el a. A sensitive hmun deu a chun chu escort le lo chun ei changin phal ngai naw ni. Chun entu hai khan in nuom a pawngin mi lo sawisel ngai naw ro, an fak le dawn ding thaka fe kan na. Hi video ei hung siemna san khawm petuhaiin an beiseina chu ei pek lai hmu hai sien an ti leiin video ei lak thep hlak a nih. Chuleiin chun video hi ei hung siem el hlak a nih. An escort len hung kan fe thap hlak a nih. A danger vawisun ang dam chu iemani khawm um thei ngai ni leiin. An hoi. Ei volunteer hai. A hminga ṭhuoitu ei hei inzin suok hin inza derna chang an hriet hi. Frontline visit inhoina khawm a nih. Thafan khawm a um hlak a nih. Saw lai tlang, ai, saw lai tlang. Sumin a bawm chi an huina lai tak kha Meitei hai post a na. An nuom lem ka baisin ka poi kum hrep ding. An bu hai si ka hun tam in rawp del ding an ta na. Iengtika a dim an tin hing zat zat hi hi. A hing khawpin a hmin ta. Kan vang lai khan chun hing anga mi hin kan hla ngai naw reng reng a ni bu hi a tam kan ta ni. Ka pan chi len a nuom a ni khawm ei hriet. Ang khai lampui hai a nih. Ayo, ayo. Retzawl haiin frontline an mi tir a nih. Retzawl kohran zawmkhawm hai kha lawm in um hle a nih. Ei mamaw vang lai taka nakie ta lawmthu hril tak ang khan hi. Hi lai inchep chu thu sin la khawm ei ni ta ni lo a na. A na chu. Tuta ei va pek hai kha ei ni ta an ni ni chu. Tlangzai lut ta hi lai sipai hai hi. An duty ve ni chu. Bunker-a an silai khan. Ei ni tieng a kawk run a. Mi kap thei ngai khawm an ni ni. Saw, saw. Hi tieng ei ni tieng an thawka lut ei. An silai hi tieng a um. Meitei hai hnung sawn zawngin an um a ni chu. Ei ni tieng nga bawkin a um nawk a ni chu. David Thiek an thatna hmun taka khan a ngir a, bulletproof. Ei ni tieng a tlan si dinga in ready man na mi kap tum khawm hriet an ni le ni rawi. Hi Langza post. Langza Langar mess-a dingin ei put a nih. Oh. An mess chu va lut ta ta lei ti. Hnam insietna rapthlak ei tuok lai ni sien la khawm, unau Retzawl kohran inzawmkhawm pawl hai an thilthaw ṭhat inzaum em leiin lo thei lo a ngaiin ei upload a nih.